Amaleta Bishop Lawrence Nugo Mambia igondo morai go somenya kirogo kisi count pasana clash forum ase kire Kenya bono iga nega nito twale chinkwano chokolate omolembe Kenya na kubwatirana twalile amatuka matambe chikwani chikukwaneka Kenya nichibitina eliomana nakogecha nakwa chensi chinguru echaletire amatara man Kenya gose abantu bakule ibintu byasaliwe abantu bande lakini utakokara mangana yonsi nego natanga kiro monta sako toka bene MCA ebene mutuleti ebene barasende yose okorwa tiyekorwa somolembe tutanga somolembe na odeba saya baito abaga kabaito bangina baito ngito gukora sisi yetu ya Kenya kwa sababu kadogo toka makusali biashara bito otowita tweka banyane twate uchumi aberembe ani nto banyane twachangire uchumi kusalika ngosabanga Kenya nabeko bagente kama kubwata kana kiro monto kale ruwa bano muchumba kutanga somo no bwanje no molembe sisi ya Kenya nabage kanisa eso kutanga somolembe tebase komokia koira atuende yo kubwata nabasaye nsachinda asenge njonga mbachi kwagwe kanisa ime tiko morandi atende gutangasa omolembe no bwamate obuya kobwa gutangasa kweligeria ogusikwa kwa ibeko manyene ira bekenye bwata masikano omolembe tukansa okurangiri kwa nengo chisaba basta ba minto n'abasasiroti n'abaraibons abechi kanisa ao nima yatenga chikanisa cheito nchiatana negete lakini ense tole imene yemo ekoroko Kenya abago twale kanze koroko PH twale gospel embassy twale catholic twale SDA asana tota iguanane korengamene toko somie buku lakini ase obwo okoba abana inchi ba Kenya twensira abana inchi amana aba minta ba Islam we are just the same igonto ba isako siriense yaito na kerokene nto twaro wo babuna barai to so go join ya maybe toega mesa serikali go toega mesa chensi aso kuba ngabana babana baratu ite tigato baba le mereri to kwanira abana baito ase kene na so bwanjani ekera mangana ba koboria naye kene mina mono around ye mangana ba kobori tinya maiti bijego ekima tane kama yukanga ba go sherekea abanda ba mu abo itetwe last year June na in the process abanda bagakwa bono ntoko taka kona korra abantu bagokwa engenche kamineyo kwenda nonye no minister oli muri komeni otebetenga baskali mbabwato bosubole bogo tumia risasi ekitari gento kia utatika lenda karoko lengere no ninje nako bomoskali etoke ng'abantu bangenkeire igera itakabere bwe konyake gose bago itokwe igo tatika lenda bono kobo minister ntoke rotwara wisdom inke omanya mina nakiwa communicate ya manganao kona go sabe president yeito na gekobeka chi minister bana ba muri komen akesau ase na buna nta kere kobeka bagaka ba kongirake bakomanya na kibako ando amangana yu wikira lero kobenengo kwana eserikali yegurenga abana mbago saire mbabwate omuchando bono malioye ingitoko kora tigato ichamo ekanisa eserikali chi county abagapa na bonsi nabasaba nabantu bebigo lyawao tokwana nganga kitoko ira Kenya yeito chimotu amangana ali Fred Matiang'i akwana Sunday moski Fred Matiang'i alina mangana yengincho mononga Kenya nkimantu naba Kenya tigato chamo tone na kitoko ira Kenya yeito chimotwe liba toko yesali igona ari gukwanena mono ukia saba sae baito abo babwate haki yo kwandamana bunere likira se katiba lakini mono amandamano muno twara yarorira abeire kurwa matuka maega nturara mandamano igo bagotanga mandamano yo morembe lakini goikera bono igekera okorora ebindo biri gokorera rituria mandamano tokonyara kurigio morembe asa mandamano yo nyore no morembe yo mobwoka nare gusaba abasaye baito ase mokwandamana kamuranche renda mono mutige kubogoria magena mutige kubogori chinungu asenge njo sofa Kenya nturara mandamano ya amani ntokanyeteri tukorimbe like limo tokora omorembe gosokwandamana kubwata omorembe